Bon, e scenario ta hopi hopi cla, pero un cos si cu no tin otro scenario si no ta no ta corecto pa e simpel motibo cu e cuatro partidonan ey tin e problema cu GroenLinks cu nan ta hopi leu for di otro, principalmente GroenLinks cu CDA cu D66 ta hopi leu for di otro riba diferente punto, riba punto di impuesto por ehempel. Caminda cu nan no ta masha di acuerdo. Pero ora cu bo ke traha un coalicion cu ta cu tin un base amplio, y no solamente na partido pero tambe na asiento, bo ta haña cu nan mester buta awa den biña pa e cosnan cana. Y mi ta kere cu awor cu e Verkenner a entrega su relato, ta bini un debate den Tweede Kamer y despues nan a propone pa señora Edith Schippers mes bira formador, no informador, ni dos informador, ni dos formador. Pues e kosnan ta kana laga nos bisa un manera rápido i ke konkretisá e e gabinete aki promé ku vakansi grandi i ku na sèptèmber lo por tin un nan lo por tin un programa di akshon. Esei ta e e promé pase. P'esei nos ta ripará ku tin manera un tiki ansha, un tiki hasi lihé pa e kos bai pa na sèptèmber nan presentá algu nobo, algu di nan gabinete. Señor Wilders a sali for di reunion ku Schippers, ya. E ta bisa el a, ya, el a pone awa den biña. El tabata ke di su parti di koperá pa tòg komo di dos partido mas grandi di Hulanda pa tambe forma parti di koalishon, pero VVD no a aseptá esei. Bon, VVD i CDA a duna di konosé Prome ku elekshon ku nan lo no bai traha ku PVV i pues Schipper tam Edi Schipper a bisa tambe ku ya un tin sentido mas pa kombersá ku PVV pasobra esaki lo no yega na na algu konkreto pero señor Wilders a duna di konosé ku el a manda un petishon i ku no por papia riba kos ku ainda no ta konosí pues no por bisa di konosí ku e E kombersashon lo bai den tal direkshon, pero Edi Schippers a bisa mirando e situashon ku tantu VVD i CDA na kuminsamentu bisa ku nan no ke traha ku PVV i e mester a skohe entre e partidonan aki i e ora bo ta keda ku PVV lo kier mester a bai forma otro koalishon i esei mi ta kere ku no ta refleho di e elekshon. Pues Wilders ta ta hungando laga nos bisa un un politica pa kibra e e relacion of e coalicion cu ta visalumbra cu ta CDA, D66 cu VVD y cu GroenLinks. Pues esey ta e e caso awor aki. Y pa D66 no tin un señora cu a bin core campaña na Bonaire cu ta Antje Drietens cu tambe ta eliga cu lo ta eligi cu ta bira miembro di di Tweede Kamer y mi ta kere cu E personanan i e instansianan ku kombersá ku Antje lo por buta Antje na altura ku ya bo hasi sierto deklarashonnan i ku awor aki D66 lo tin ku kumpli ku Boneiru. I mi ta kere ku den e kuadro ei ku gobièrnu a manda e petishon riba e parti di penshun ku ta hungando ròl na Boneiru, mi ta kere ku awor aki Boneiru por tin un Un persona den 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 Antje Drietens ku por trese kosnan ei dilanti. Tumando nota e konsepto di e koalishon riba su mes, e oposishon. Bo ta mira e ta bira oposishon fuerte den Tweede Kamer kontra koalishon den Tweede Kamer? E ta bai bira un oposishon fuerte pa e simpel motibu ku si GroenLinks bira miembro di e koalishon, e ora bo ta haña bo ku Socialistische Partij ku PvdA, PvdA ta a plama na wèrki pero ku Ku Socialista Partij nan ta bai tilda GroenLinks di tabata kier a forma un gabinete ku asignatura iskierda pero e no a tuma luga pues mi ta kere nan ta bai wak e dos partidonan ai ta bai wak ku wowo di falki i tambe tin CU ku ta Christenunie ku tambe tabata un posible posishon pa yega na un mayoria si no yega na un akuerdo ku GroenLinks. Tambe lo bai hiba un oposicion cu ta cu lo ta riba atake riba GroenLinks. Y nos ta kere cu e otro partidonan manera Denk, manera Partido voor Democratie, tur e partidonan ey lo hiba un posicion pasobra nan no tin nada di perde y y PVV lo keda hiba su oposicion contra Union Europeo, menos hendenan di orientacion Islamitico cu ke pensamentu ey y tambe lo lo mustra riba e eleccion cu lo tuma lugar na Francia. Kaminda ku Le Pen lo por sali viktorioso i tambe ku na Alemania lo bini un kambio i ku na Inglatera tin Brexit, pues PVV lo bai un polítika hopi riba kontinuidat di Union Europeo.